Tartaruga Dillo bene, tartaruga Tartaruga Rrru... Ruga Ruga Perfetto Continuiamo A domani papà Adesso si fa il bagno Che cos'hai Gloria? Io devo tornare a casa mia Sulla mia isola Che stai facendo? Cleo! Mi manca Gloria Domani chiamo Gloria E vediamo cosa riesco a fare Amore È piccola casa tua È piccola Ma è casa mia È come una figlia È qui per le vacanze Non dire che è come una figlia Hai già due figlie a casa Brava! Ahahahah Io ho solo ricordi con te Ti prego, fa' che Gloria torni a casa Per favore Per favore Per favore Per favore